Hello, hello, nu le pa, u le nau, a kuamah peuh i dam kik tek hiam uh, khua teng om lai. Zan dan tomno khat, hi keima i personal Facebook page panin ah hopihna hong nei nuam vat ing ei. Ina i theihsa tek mah bangin ah Zomi Music Festival pen zan nitak in ah Zomite i khuapi nih ahi USA gam ah Bowling Green ah nuamtakin kizo thei in, tua tungtang in ah ma hong panpihte tungah nasep i lawhcin khit tak ciangin ah hong panpih mipi le lawm le gualte tungah lungdam kohna pen lungdam koh lo a om thei lo ka hih tak ciangin ah gim in tawl ta leng bangbang le kam mah tawh lungdam hong ko nuam ka hih tak ciangin ah, tu in ah, zan lup man ah lungdam kohna kammalte tawh hong hopih nuam ing in ah. Kei pen Thomas Thuang hi in ah, ahi zongin ah panmun lian ahih leh Zomus USA ah panmun a nei hi keng, ahi zongin ah hih bangin ah Zomite sungah music siamte le la siamte kipumkhat theih nading le, i kibat lohna tuamtuam tawh, pawlpi vai, party vai tawh i kibat loh hangin ah hih music ah kiluangkhawm thei hi cihte lak theih nadingin ah sun mangpi in nei in ah Pasian hehpihna tawh deih zah bangin ah ahi zuaizuai zo kei zongin ah, Pasian hong gualzawhpih, hong lawhcinpih in ah zan in ah nuamtakin ah Topa'n hong gualzawhpih ciangin ah Topa tungah lungdam ko masa in ah, a diakdiak in ah hih kamsinna hih lucky draw hong zawksak khempeuh le hong leisak khempeuh tungah hih mun panin ah, USA Zomus kipawlna aitang in ah le kei mimal mahmah in ah lungdam hong ko nuam ing in ah, maitang singhawng belh liang in ah a bu a bu in hong leisakte hi zongin ah, a dal dal in hong leisakte le hong zawksak sawnte hangin ah nakpi takin ah lungdam hong ko thei ka hih manin ah tu in ah, a diakdiak in kei mimal pan zong thupi ka sak hi in ah, sep silbawlna khat peuhpeuh ah vai teng a man ciang le, a sian khit tak ciangin ah, lungdam koh ding pen mangngilh het loh ding cih ka nuntakna mite sungah zong tha ka piak zel ahih tak ciangin ah, tuni in ah tua dungzui in ah lungdam kohna hong nei nuam ing. A masa in ah haksapi takin ah, ut lopipi i ci phial diam in ah, hih bangin ah nong leisak tek man un ah, i pawi pen nuamtakin ah sum leiba thangba om lo in ah a kigualzo hi cih. Tua le a dal a hong leisakte kipan a bu a hong leisakte, a hong zuakpihte khempeuh tungah nakpi takin lungdam, Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Hi in ah hih lucky draw tawh kisai zan nitak in live hong en lote in ah na theih, a ngah teng dollar 100 a ngah ticket number 10 te lakah, kei zuakna panin ah, Thang Tup Tung Boston panin ah aman, hong hawmsakna pan bem 1336, Thang Tup Tung zuakna panin ah tua teng panin ah khat in ngah hi in ah, tua ciang bem bem 473 Ta Tuang in ah, tua zong dollar 100 mah ngah hi. Tua in ah bem bem 639 Sia Thang Tawng zuakna panin ah, Biak Tung zuakna panin ah Sia Thang Tawng in ah pauh maw. Tua khit tak ciangin ah bem bem 204 Ti Khaipi, Biak Tung zuakna panin ah Ti Khaipi, i Biak Tung list panin ah Ti Khaipi in ah bem bem 204 in ngah. In ah tua khit ciangin ah, bem 1243 Sangpi Pau Dal in ah kei khut tung panin ah a bu a hong lei Sangpi hi in ah, ST hi in ah aman, bem 1243 tawh 100 ngah in ah, amah ahih leh tuni ka zaksak leh pen i Zomi sungah a etteh huai khat, Zomus USA te ka huh nadingin ah hong khak nawn dah in, huhna nong pia ning ci in ah, lungsim hoih nakpi tak hih bang lungsim hoih a nei, Sangpi ST maw, a min dang khat pen Pau Dal ci ngel in ah, tua tungah zong nakpi tak lungdam kohna, USA Zomus aitang in ah tua hong zasak nuam ing in ah, aman 100 a ngah ding hi napi in ah tua pen hong khak nawn kei la, hih pawi ah kong kihelna hi, thupi sa lo in ah. Thupi sa lua in ci in ah tua hong piak hih mun pan lungdam kohna gen nuam pha bang maw. Tua khit tak ciangin ah, Joseph Tungpu in ah DC Maryland panin ah hong zuaksakna tungtawnin ah bem nih bem nih giat, bem nih bem nih giat zong Joseph Tungpu hong zuaksakna pan ken ka na khaksak na tua zong bem nih bem nih giat tua pen Maryland panin ah Pu Joseph Tungpu i hong hanciampihna pan hi. Tua khit ciangin ah bem bem nga li thum pen Pa Paupi ci-in ah tua pen zong Tungpu kiang pan ahi tam maw. Tua ciangin ah hong kan khia lai ning in ah tua khit ciang bem thum li giat guk pen Indiana panin ah Pu Thawnpi hong zuaksakna sung panin ah bem thum li giat guk tua pen 100 mah hi. Tua khit ciangin ah bem bem li nih khat Muang Sen hi in ah Biaktung zuakna panin ah Tulsa pan hi kha inteh maw. In ah Biaktung tua khit ciangin ah bem li kua li li Sia Pau ci-in ah Bowling Green a Pa Ta Do i zuakna panin ah tua teng 100 a ngah mi li pha in ah a tunga kong sim teng hi cih tua hong zasak nuam hi mipi tungah maw. Na share sak un la hong lei khempeuh a pauh lo khempeuhte zong bangbang le lungdam in ah a sum lametna sangin ah minam sungah ki-it kilem theih nading na lunggulhnate uh ahih manin ah hih bangin ah a ngah teng hih mun pan hong pulak ing na share sak un. Tua ciangin ah bem bem kua li nih hi in ah tua pen inntek panin ah Lia San Nuam maw, Lia San Nuam in ah dollar 1000 maw a thumna ngah in ah leitung bup a om Zomipi a kuamah peuh in ah hih Bowling Green a inntek Lia San Nuam in ah bem bem kua li nih tawh dollar 1000 a thumna hong ngah tak ciangin ah tuni a music festival pen naupang kum 11 a kipan mi masa kum 70 kikal hih bangin ah i kikaihkhop a luangkhawm a music tawh i hih thupi sa lua kai tak ciangin ah ken tang kei ning in ah USA, Zomus USA ah hih pawi a dingin ah hong pia khia kei ing ci-in ah etteh tang mahmah hi maw. Kuamah sum val cih bang a om lo in ah kuamah peuh in sum kei a kipan kideih tek napi in hih Lia San Nuam a khualui pen Saizang hi tuak in ah Bowling Green ah om in ah a ngah khit phet tak ciangin ah a et music pawi pen nuamsa lua le thupi sa lua ahih tak ciangin ah a ngah ding sum pen 1000 hong pia kik hi cih tua lungdam kohna Zomus USA tang ahi zongin ah tua ciangin ah kei mimal mah zong thupi sa ka hih tak ciangin ah tua hong pulak ing lungdam kohna maw. Tua ciangin ah kei khut sung pan ka khak hi Columbus panin ah Pi Sian Dim in hong zuaksakna sung panin ah a nihna bem nih thum li khat, bem nih thum li khat maw, bem nih thum li khat pen Pi Sian Dim in Columbus pan hong zuaksak in ah tua pen 3000 hi in ah tua khit tak ciangin ah a khatna pen bem li bem khat nih hi in ah GM Muangpi ci-in ah nidang a Maryland a Zomus makai hi in ah tun Tulsa om ta in ah tua bang teng hi in ah a theih tel kim dingin hong lamen ing ah a kisap leh ka Facebook pan ah hong khah ning cih tua zong hi. Lucky draw tawh kisai a diakdiak in ah haksa pipi tak leh kei khut tung panin ah ka maingap teng mimal teng kong khak banah no zong maitang singhawng belh liang in ah a dal a dal in mi tung na zuaksak in ah kitheih ngei tawh theih ngei loh mah tawh zong ama nong panpih man in ah zan in ah mun hoih mahmahte ah music hoih mahmahte tawh maw lasiam state tuamtuam pan amaute gas man dingte kipiaksak in ah flight ticket te kileisak in ah a zin tun nadingte a kivaihawmsak zawhna le a nek a dawn dingte a kisik zawhna hih bangin pawi hong pian zawhna pen hih bangin ah lucky draw tawh ma nong panpih hang ahi cih tua a diakdiakin lungdam hong ko nuam ing. In ah tutung in ah ka muh thak inntekte a phual ahih leh bel a hawlgol lua ahih tak ciang mi a kitawm mu hi a, biakinn khawng a zang hi leh mi pen a kidim veve ding, 200 300 mah a pha veve in ah hawl a gol luat man in ah 700 bang a tat nading mun ah a mi 200 300 tang i pai manin ah a tawm tawh kibang hi in ah, a phual ah le ei mite pen a sungah kitucip lo in ah a pualam ah zong 40 50 mah kiding den, kiholim den i hih tak ciangin ah a sungah i tut kim loh manin zong a kitawm muh le khuahun zong hong sia pian, tua khit tak ciangin ah Bowling Green ah pawlpite in zong vai tuamtuam a na neih uh tak ciangin ah zani pen deih zah in ah mipi hong a tawm zaw tawh kibangin, ahi zongin ah tuni ciangciang online ah zan nitak a music festival hong etsak pen teng khat val maw, teng khat le tul sawm nai bang pha ta ahih tak ciangin ah thupi mahmah le lawhcing kisa ung ci in ah kihel khate in ah tua bang ngaihsun ung in ah, tua khit tak ciangin ah a lamdang in ah tua bang mah in ah rap pate, khangthakte tampi tak hong kihel thei. Tua zah khat in ah khangnote in a pahtak mahmah hi. New generation khangthakte hi ta leh tua ciangin ah ei U Ham lamte in ah a diakdiak in ah U Pum Khai mah kum 70 bang in ah stage mai ah guitar tum kawm in langsa zo in ah khangthakte in ah etteh huai mahmah maw, kum 70 na phak dong mah amah pan ah la nong sak nading uh cih khawng a kipan. Tua ciangin ah kum 40, kum 50 gual Siama Niang Sum zong nidang a ka pia la san lo. A thangah takin dawng nih mah hong sa zo ahih tak ciangin ah amah tawh zong lungdam. Pasian nasemte hi in ah hih bangin ah minam ki-it nading hi in ah a pawlpi vai teng nusia in ah Nashville panin ah lasa dingah hong paito ngiat hi in ah nakpi tel lungdam, etteh tak cing hi. In ah mailam ah zong a kihel khat in tha ngah in ah music forum zong nasia takin kinei thei in ah tua teng bang ah zong musician mi masa lam piante bang tulai khangnote music ukte hampha sa lua hi tak ciang, amau hun lai a haksat dan tawh tua tak ciang hampha sa lua hi tak ciangin ah khitui luang in kap liang in ah amau i lungtang sungah a puak uh a ngaihsutnate hong phulak khia in ah tua ciang khangnote in amau hih bangin ah amau a dingah a kibawlsak ahihte phawk thei in ah lungdam kohnate hong pulak in mailam ah hong zoppih un. Hih dan pen a kipatna ahi mah bangin ah mailam ah khawl lo in zom suak ni ci in ah Zomus USA makaite tawh zong vaikhakna kamte keimah man zong na za kha ing maw. Hi in ah innte Bowling Green a makaite, patarote a kipan musician te tua ciang in a diakdiak inntek ah khit ben, mamangte ben ahi lo in ah Christian bente a kipan nasia thei mahmah maw, amau zong inntek hi in ah hong lawp uh in ah a siamnate uh sit lo in ah hong lak uh. Tua ciang Louisville panin hong pai Daniel Mung naupang nopan zong lawp takin a siamnate hong lak thei in ah leitung bup a om mipi sabihte mai ah Zomite hih bang level ah naupang i hi hangin a ki-om ta hi ci hong lak thei pen Zomite maban limci mahmah hi. Mailam ah pawlpi vai ah i kithutuak kei phial zong, party vai ah i kithutuak kei zong, pau le ham vai ah i kithutuak kei zong in ah hih music ah kithutuak in luangkhawm ding khangthakte lawp mahmah ta hi. Nu le pa, u le naute a mun dang ah i kikhen phial zong music a luangkhawm ding a diakin ah lasiam a hoih mahmah Joseph Sawtliante zong hong kihel thei in amaute zong tha ngah in ah hih bangin a mailam ah i zop toto ding cihte a thangahnate uh keimah man zong ka bil tawh ka ngaih tak, ka zakkhak tak ciangin ah a bei sum le paite sangin ah amaute hih artist te i lawpna le kithutuahnate uh a nopsaknate i et tak ciang amaute etteh in ah ei a siam, talent nei lote zong amau a music sungah lawng khat a luan theih mah bang ei zong mailam ah tuate mitsuan in ah i luan theih nading le mi masate it in zahtak in ah tua ciangin ah a khanglaite in zong i mi masate le khangthakte kaituah in ah tua ciangin ah khangthakte in zong hih mi masa kum 70 gih pha a lamal en kilkel lo a mangla khawng hong sasate etteh in ah mi mai ah performance i hih tak ciangin ah guitar tumte in zong a notes en a performance bekbek hi lo, hih dan music festival ciangin ah mailam ah laite notes te en lo in ah lamalte en lo in ah mipi mai ah entertainment nong piak nading uh zong tun tunga ka muh thak thute hi maw. Tua khit tak ciangin ah mipi lunggulh om mah bangin ah a tamzaw vocalist ten maw, lasiamte in ah mipi tungah biakinn sung khawng a lasa tuamtuamte tawh kibang lo in ah Hih bangin ah entertainment leitung bup ah i mipihte nong hih ding tak ciangin ah khangthakte ta leh, mi masate zani tak a U Pum Khai in ah kum 71 in ah ei la ahi lo Mang la khat pen lamal en lo in hong sak theih mah banah entertainment nong piak uh tak ciangin ah, hih artist, vocalist te tungah maw, lamal en lo in ah nong sak theih theih ni leh, lamal en het lo a na mood khempeuh na la uh ah a tun theih ni in ah, lamal ngahsa sitset ahi kei lo, na ngahsa uh late leh na min neihna uh late mah nong sak nading uh zong hih mun panin ah hong thum nuam ing maw. Zani tak a i ngahna tungtawn ah, tua ciangin ah zani in ah music forum ah kei, hun sungah zong festival concert sungah zong thu hong gen in cin, hih pen thu hun hi lo in ah la tawh ahih tak ciangin ah gen lo dingin ah hih teng hong gen in cin ah kong thum nop khat leh zani ah musician te leh artist te tungah ka kam vaikhak ahih leh hiah khatvei hong gen kik in ah, limtakin ah hiah music ukte zong na ngaihsak un la. Hih bangin ah lasa siamte leh music siamte pen Pasian in a tuam vilvel in ah soft power a khauh mahmah a nei dingin ah talent hong piakte hi a, na si phial zo in ah na awte uh leh na siamnate uh pen YouTube leh online ah a mang thei lo a mualsuang a neite hi in ah, kote la siamna a nei lote pen ka sih uh leh ka min uh zong a mang ding, leitungah ka nusiat ding om lo napi in hih tengah la siamte pen no na si uh zo in ah na late uh na awte uh a si thei lo a, hiah, computer te ah, online te ah a om ding, YouTube te ah a om ding ahih ciang mi hampha mahmahte na hih man un i minam sung a diakin ah ei Zomite sungah, i minam sungah hiamtawi vai zong, party vai zong, pawlpi vai i kibat loh hun tak ciangin ah no hih bangin artist a nupi ngia sinte in ah mihing i ciang na gup zawk, na paih zawk leh na deih zawk, na deih loh zawk om mah ding ahi zongin ah tuate no pen mipi i support tawh, mipi i thapiakna tawh, lim le vang a ngahte na hih uh tak ciangin ah bangbang hi leh gup tuam paih tuam, na gup tuam na paih tuam uh a om phial zongin ah na mipite mai-ah hong lang din kei un la, a kilem lo pawlpi khat le khat leh, a kilem lo party khat le khat leh, a kilem lo hiamtawi khat le khat kalah no artist te, nupi ngia sinte, la siamte pen in ah peacemaker a lemtuah, peace and reconciliation, peacemaker a lemtuah dinmun ah hong ding lecin tua leh mipite tungah kitelkhialhna le kitot kiselna a om phial zongin ah tua zah bang lo ding hi. Tua ciang no mipite hong pahtan mahmah khat in ah a nong langgup uh tak ciangin ah leptuah ding hong sawm lo in ah pawten takin ah langgup nong nei uh tak ciangin ah na mipite nong no hong telkhial in ah i minam sungah kilem nading sa kikhen nading tampi tak om ahih tak ciangin ah a minthang khinsate, a minthang laitak le a minthang lai ding khangno khangthak artist in ah hih Zomi Festival tungtang in ah kei, artist khat ka hih loh hangin ah zan in ah Zomi Music Forum ah ka vaikhak pen hih ka live a ngai khatte in artist te le musician te na ngaihsak beh un la, na share sak un la. No i na ngah uh talent pen Pasian hong piak hi, soft power a nupi ngia Kawlten a cih mah bangin ah neltakin ah mi a zo theite na hi uh a, tua neltak mah in ah mi a kisiate zong a gawmtuah zote na hi uh a, a hehte zong, a sudam theite maw, a hehna a damsak theite, tua bang talent Pasian in ah note tung hong piak ahih manin ah i party kibat lohnate, khat le khat kitelkhialhna, hiamtawi kibat lohnate, pawlpi khat le khat kibat lohnate, kikhennate sungah hong lang, a lang lamah a sawn yauh, extreme dan in ah, taphet tat in ah hong ding kei un la, na mipihte uh a kikhen ciangin ah Pasian hong piak na talent a soft mahmah, a nel mahmah, mite lungsim a zo thei mahmah, na la siamna le na music siamnate in ah peacemaker kilemna a om nading ah Kawlte pau le pawngku tada ahi thei ding ah hong lemtuah lecin, note sep bang pen kote in ah mite lakah muivun zo lo koi tak ciangin ah tuni in ah, tu tungah Zomi Music Festival, the first Zomi Music Festival ah ka piak, ka gen nop message pi pen ahih leh tua hi. Tua hi ciangin ah no pen a lang khat ah gumin a lang khat nong cell phone le nong koihkhiat uh tak ciangin ah tua na mite uh, mi khempeuh note hong paktat, tha hong pia hi ta leh, na gup loh lamte in ah hong muhdah ve in ah khat le khat no pen gal le sa maw, heh kisosuah, kisatsuahsak in ah om thei zaw hi. Tua hi ciangin ah no pen na gup uh om mah inteh, na pai nop uh om mah in, ahi hangin ah na neih uh Pasian hong piak na soft power a nuhpi ngia maw. Tua tawh gawm hong sawm leu cin, mailamah i minam sungah Pasian hong piak na talent uh, na music siamna, na la siamnate uh na i minam sungah kilepna piangsak ding hi. Tua khit tak ciangin ah note i siamna hangin ah i minam sungah hih music le artist lo tawh na kisem thei lo hi. Biakna vai hi ta leh, hih community vai hi ta leh thupi mahmah hi. Tua thupi mahmah hi tak ciang zanin zong dollar 40,000 tangtang bei in ah kibawlkhia hi. Tua pen a ngah nadingin ah mipite mah kiangah hong thum in ah maitang singhawl bel liangin ah hong kithum in ah kingah hi a. Tunin i mai-ah i la siam le music siamte khang li bangin ah zan khat thu in ah la dawng 40 tang kithutuak ten hong bawl in mailamah hong zoppih lai un makaite aw ci-in ah a om mah pen ah amaute bek a kithutuak hi lo in ah ei mipi zong i kithutuah theih nading le tua ciang ah zan nitak hong kihel teng bek hi lo, leitung bup ah la siam teng le music siam teng in ah thu khat vai khat peuhpeuh ah kitot kiselna leitung ah ahih ciang ah a om tak ciang nang pen thu in zong la hi a, la in zong thu hi cih mah pen ah na aw hoihna, na la siamnate hangin ah thu nei khat i gensan khat veivei la dawng khat in zong muivun zaw thei a. Tua ciang ah thu tampipi i thugen thei lo khat, kamkhum lo khat a gensan ah music siam khat in ah solo khat, hymn labute zong khat peuhpeuh solo khat hong tumna zong i heh mahmah laitak zong dam thei a, i dah mahmah zong hong hehnem thei ahih tak ciang ah tua music gingte a thupit lamte i zat thei ding ei Zomite sungah kisam hi. Tua ciang kong thum nopna khat in ah tu laitakin ah tua music festival sungah khang li, generation li khawng khat tak i gawm tak ciang ah generation gap pen tampi tak om in ah ko kum 50 baute i mindset le 40 gualte i mindset kibang thei nawn lo in ah 30te tawh tampi tak hong kigamla sim, 20te tawh hong kigamla in ah 15 gual thi lam pau le teenage gualte tawh bang tampi tak kilamdang ta ahih tak ciang ah mailamah khangnote zong mun pia ding in ah suakta takin ah amau zong muang takin ah panmun i piak theih leh i music te hong khangto thei ding hi maw. Tua ciang kong thum nop penpen ah ei Zomite ciang Kawl lak khawng ah Myanmar Star khawng, Myanmar Idol khawng ahih uh tak ciang amau voting khawng tawh sum tampipi ngah in tua hangin ah artist te, a nupi ngaihsinte le musician te pen lungkim takin ah sum pia zo, ahi zongin ah ei Zomite sungah tua takin ah i population tam lo i ci ciang ah musician a talent neite pen thupi bawl nuam ta lehang i budget pen mipi tung pan ah i nget tawmtawm ahihna dungzui in ah lungkim takin ah kipia zo nai lo ahih tak ciang ah makai vaihawm le a diakin organizer te a din kisuanhuai le khat veivei maizum hun tam mah. Gentehna tutung bangin ah music band a minthang mahmah hon khat bang kisam in ah ahi zong amaute i a nupi ngia ci ding, amaute i a kisap zah uh, amaute i a man zah uh kipia zo lo ahih tak ciang amaute hong kihel thei lo tampi tak kisam hi. Mi 40 val a kisam lakah 20 tang hong kihel thei in ah mailamah amaute hong i sap zawh ding sum a kisam hi mawk ahih tak ciang ah hih bangin ah Zomus USA ten zong mailamah Zomus USA pen a tangzai thei thei in ah state kimah, pawlpi kimah member te kaikhawm in ah tua ciang makai panmun bul zong tampi tak kiseh in ah tua ciang Zomus zong mun tampipi a pian theih in a om nai lohna mun ah zong tuate la in ah i kipawlna golpi sak phasak in ah ni nih bang bawl in ah tutung bang zong hi thei hi leh Kawlgam khuahun buaina le vai tuamtuam tawh fundraising ah haksa lua hi kei leh a masa in ah kei i ka sun mang bangah ni nih hih ding, zan nih hih ding, zan masa pen Gandawin di la lui teng pen khangthak la siamten sa ding in ah sun ciangin ah a neu a kipan a ham dong talent show, music, drum, lead a kipan in ah keyboard cih khawng a siamna teng khempeuh laksak ding in ah tua ciang nitak nihna ciang a zan nitak ah Aung Jun te sa ding cih bang kigel in ah ahi zongin ah i Kawlgam haksatna tawh sum le pai huhna ngen hong tam teng tawh fund zatna tam lo ahih tak ciang ah sum le pai haksatna tawh zan ni khat bek kibawl lo pan maw tu kum in ah ahi zongin ah mailamah tua ka cih mah bangin ah Zomus USA ten hong hanciam un la na committee uh tua Atlanta tawh, Tulsa tawh, DC tawh Zomus mun thum ah om teng tawh kiform ahih leh mailam ah Bowling Green, Nashville zong, Chicago, Indianapolis a music uk teng nakpi takin ah Zoom khawng hong kaikhawm ziahziah uh la, i bawl kik ciangin ah dollar teng khat bang zek in ah, tua zah sawm in ah, music siamte le la siamte hong kihel kik theih nadingin ah tua pen hanciam huai mahmah hi. Tuni in ah gawm khawm hi leng zan a i muh bangin ah lasa siam le music siam 40 tang pen nuam takin ah lam khawm in ah a kithei ngei lo. Kei bang ahih leh a dangdang sang la siam ka sak mahmah Sian Tawng bang zong zan, tua hi tu tunga ka muhcilhna maw, a mi a kimuhcilh in ah thunuam mahmah in ah la la siam in ah, amau zong suakta takin ah amau i a ta gualte tawh, a u gualte tawh, a nau gualte tawh hong kithawi in ah a ukte hih bangin ah kilem mahmah lel uh. Amau kal ah tu tunga Zomi Music, the first Zomi Music Festival pen kong pulak sasa mah bangin ah politic kihel lo ding, biakna background te kihel lo ding, music bekbek tawh hih ding cih mah bangin ah zan in ah khual kongzing kigamla in ah, a music tumte pen khua khat le, music tumte le lasate pen khua khat le pawlpi khat ah om khawm hi lo mawk in ah, Malaysia khawng dan ah khua khat sungah om hi lo in ah, music band khat zong dollar 900 kua vanleng sap pia hong pai zong om. Pawlkhatte la state tuamtuam tek pan kikaikhawm, a lasate la a tun hun hong kibat loh tak ciangin ah, a hun in cil lo, tua ciangin ah i hawlkawmna pen kiman mahmah, nai khat za khat ahi hangin ah sak pan khang panin ah a tum dingte le a sa dingte pen mun khat pan hong pai, mun tuamtuam pan hong kitoh tak ciangin ah a la sin hun ding om loh tak ciangin ah, karaoke tawh hong sak uh pen tua teng hang hi. Mailam ah Phan Sam Hau in ah a hun la pen tungsak zo le hang, amau zong band mah tawh a sa nuamte hi cih zong tua hong pulak mahmah in ah thanemna tampi tak om. Kei bang zong ka lunggulh ka sun mang i seh thum suah seh khat khawng bek a kisem kha hi pan maw. In ah ahi zongin ah tua nangawn zong dollar 40,000 tang tawh mipi in ah, tha nong panpih uh a, nong panpih manun ah dollar 40,000 bang kizek in ah a la siam lasate amau i ahi ding dah kipia zo hi kikeuh lo in ah lungdam kohna a love gift 100 ciangciang 200 ei dawh ai kei leh a vanleng sap uh motor gas thun man ciang pen USA Zomus te in ah hong vaihawm cih ciangin ah a nek la dawn ciau maw. Mailam ah la siamte, music siamte zong bangbang hi leh a organizer te zong mipi tungah hih bangin ah a nget kankan a kicing zo lo ciang bangbang hi leh no zong na pal lai ni uh, zan nitak a Siamah San Lun in Topa a hun tom no cihte langsa in ah, tua ciangin ah Mingmawi in ah pal lai ni mawl a liam a ci mah bangin ah la siamte zong bangbang leh hih a vaihawmte in ah hong pia nuam lo hi lo a, mipi tungah ei pen Kawlgam a Myanmar Star te, Myanmar Idol te dan a artist te tung pan amaute lak in ah amaute tungtawn mipi tungah sum a ngente hi lo a, i ci bangbang in ah mipite tung pan sum ngen masa amaute a cial sawnte i tak ciangin ah bangbang hi leh hih bang hunte ah no deihzah sum kong piak zawh nai sam lo hangin ah a sum a om gige a hong kipia nuam lo hi lo zaw in ah ei pen mihau zong kitawm, i population kizong kitawm ei ciangin ah na aw a kian ma in ah hih bang a kivaihawm tak ciangin bangbang hi leh, kiphal takin ah sum le pai en masa lo in ah mipite ki-it kilem nading le na la siamna, na aw hoihnate pen mite lungnopna, na mipih, Zo mipih leitung bup ah hong ente i lungnopna a suah theih ni le nang hangin na Zo mipihte a angtan theih nadingin ah, bangbang hi leh Zo thacial mah i cih ngangngang mah bangin ah, tutung bang ahih leh hanciam takin ah lamsapte, tua ciang zin tun nadingte, an nek tui dawn nadingte i vaihawmna in ah mipi tawh ka nget mah bang mailam ah, hong nunnem un la, na siamnate mah zong ko zong a timat piuh lo le hong simmawh bawl hi lo zaw in ah, a om sitset a hong kipia lo nuam lo hi lo zaw in ah, mipi tung pan pek khat pek nih lucky draw te tal khat 20 tawh, mi maisik kei in a kihihte ei tak ciangin ah bangbang leh na pal lai ni uh maw, na aw uh tu zawh kum 10 khawng tak ciang hong zaknop nawn lo ding. Tua a zaknop laitakin ah nang i a zaknop a khum na awte le na music tum siamnate pen mipi mai hong kiphal le cin zong, mipi in zong tua zah sangin a tamzaw thang pia ding tak ciangin ah, tua hong kihel lo nai lo. Music band te, la siamte le mailam ah hong kihel un. Ci-in ah tuni tak a diakin ah lungdam kohna maw, vai khat peuh i sep tak ciangin ah mipi in hong huh hong panpih napi in ah i gualzawh tak ciangin ah lungdam koh ding kitel khia a, kimangngilh pahpah i ciang tuni in ah ken a diakdiak in ah kei tung panin ah lucky draw bu 100 val bang zong 150 tang kihawm in ah pawlkhat in haksatna bawmdawm tawh hong zuaksak zo lo, ken zong theisiam. Huhna kingen ei ciang khasiat theih zong om lo. Pawlkhat in haksa pipi takah hong zuak, pawlkhat in lah zuak man lo i tak ciangah, ama i nek tang nawn tangah, a bu khat a hong lei zong tampi tak na om man un ah hong thei zong, hong ana hing ci mai ni maw, Kawlte pau le. Ahi zongin ah tuni in ah kei zong kei ip sungah hong lut hi lo, ka innkuan sungah ding hong hi lo in ah, zan a i muh bangin tu laitak ciangciang 110,000 kim in a et khit, khang li bang a kikhen leitungah ei Zomite sungah a kibawl ngei lo, khawmpi khawng i bawl a, concert khawng i bawl le a siam teng le a madawk teng mah tawh kihih ding in ah, zan in ahih leh siam thei mahmah lel, ahi zongin ah mi phawk khak nai loh khangthakte kikaito in ah maw, mi in ah mun dang a nidang a ahih nai lohte kikaito in ah, tua ciang kum 70 bang a phate zong mi lakah ei Zomite hih bang kiom hi, 1975, 1980 kum khawng in ah Mandalay University khawngah a sasa a, mi masate in ah tu dong la uk lai ahih leh tua khangthakte in ah hanciam theih ning cih bang, tua teng tampi tak lesson kimu thei hi. Tua hi ciangin ah kuamah lungkia kei ni, a siam a minthangte dong tua hong kihel zo nai lote maw, vai tuamtuam tawh, tua ciangin ah hong kisam in ah kizawn in ah sum le pai vai tawh hong kihel zo nai lo bangbang le mailamah na pal lai ni uh, na aw uh a hoih lai in ah na mipihte un ah no siamna hang in ah lungkhamte lungnop nading, dahkapte kihehnep nading a kipan khangnote a lawpsak ding in ah mailamah kuamah kitheisiam ni in ah, a vaihawmte lah sum le pai tawh kong ciau zawh ding hanciam in ah, no zong ahi thei leh tua na siamnate mawh tawh mipi mai-ah hong ding in ah na mipihte uh tungah lungnopna nong piak theih ding in ah tuni in ah a thak in ah hong thum nuam ing in ah, a diakdiak in ah music siamte hong zahtak ing. Hih mun panin ah hong kithesa thei kei la, hong kiniamkhiat uh la, no i music bass tum hang, na lead tum hang, na drum tum hang, na keyboard tum hang in ah, hia tengah mi khasia mi lungzuang khat pen hehnem zo hi maw, kampau ahi lo a, na music un ah na guitar zang khat na tum in drum khat na sat in ah, kha nin kha gilote zong dahna kahna le a heh mahmahte zong tua nang i lead guitar solo khat in ah hehnem thei hi. Tua ciang la siamte zong tua mah bangin ah om ahih tak ciangin ah tua bang a nuh bing a siamte in ah hih bang a Zomite party vai, pawlpi vai, hiam tawi vai ah a kikhenkham laitakin le a kitelkhialh laitakin ah a langah na din mawk leh kikhenkhamna, kihehsuahna lian semsem ding a, nang i siamna, na la siamna, na music siamna tawh na guptuam, na paihtuam tawh om kha mah inteh. Ei ang mipite mah nang pen peacemaker dingin ah a nuh bing a siat khempeuh hih mun panin ah tua The First Zomi Music Festival tungtangin ah a hong zawl leh message hong puak nuam ing. Kei ka hih leh music siam lo, la siam hi lo ahi zongin ah tua bang no i na siamna, na talent te uh a gawm nuam bek e. Malay ka om lai-in zong pau le ham awkaih kik deidan lo, 2007 kum in ah a kibawl masa pen, Malaysia record deal kibawl masa pen lametna ni na bawl in ah 2008 ciangin ah Zomus concert ah zong sum le pai mah na zonsak in ah Lengtong Pauno, Lengtong Kamkhen, Zamdal, Zoheisa Zamdalte, Zogam Bawi Niangte, Sanlunte, JK Kamte tawh leitung bupi zak theih dingin ah album mah tawh zong na bawl in ah, tua khit ciangin ah zan in ah a thum veina a phualam mipi a tam luat lo hangin ah leitung bup ah a masa pen Zomi Music Festival ah naupang, tua ciang nungak no, khanglai, papi lai, nupi lai zong, tua ciangin ah kum 70 dong a phate gawm tuah in ah hih bangin ah naupang cihte nawlkhil lo maw. Zan pen hi zo hi leh kei ka sun mang bang leh numei music band khat bang zong hong tum ding a ka hanciam hi na hi hangin ah cil lo. Tua ciangin ah kei zong businessman zong hi lo, millionaire zong hi lo in ah mailam ah fan zong siam, naupang, mihaute in zong ma hong panpih uh la, ko kei bang bel tua tengah hih ciang hi leh zong ka lungkim mahmah ta maw. Tua hi in ah kei bang zong mailam ah hih music tawh kisai ah hong kihel zo nawn lo ding zong kilawm nawn lo, kei sang mipil misiam tamzaw om, a vei ciang bek ka hi a, sum le pai zonna zong maitang zong kinei khol lo ahih tak ciangin ah mailamah mipil misiamte in zong tua ahih man a dialkhai kizat le kizat loh cih khawng sangin ah i kilem ding thupi masa a, i kilem khit tak ciang na khempeuh pen kitelsiamna le kitheihsiamna om peuh leh hih music in ah mi heh khat damsak thei hi, mi kitawngte lemtuah thei hi maw, pawlpi kitamte, ahih kei a dah a kapte khat hehnem thei hi. Lasiamna le music siamna cihte tel in ah lasiamnate pen kiniamkhiatna tawh hong zang leu cin, tua sa hong tak kote i vaihawm sangin ah a vaihawm siam ding tampi tak hi ding a, tuni tutung in ah kisapna khempeuh mailamah kipuahphatna in kila ding hi cih, a kihel kha khempeuh lasiamte, music siamte in ah nuamsa thei mahmah in thupi kisa hi. Kibawl lo zenzen khat hi leh amau teng kimaingap nading leh Zomite sungah zong hih bangah en nei maw nei lo, i neih lam kithei lo ding a, suang manpha bangin amaute kingaihnate kitheisiam lo ding. Tua online a kisapna i cih bel Malaysia khawng le Kawlgam khawng ah ei khuapi khat sunga om in concert le festival a bawl hi lo mawk in ah, state kigamla pipi pan a, den a ka cih bang vanleng sap 900 bei a kikaituah in ah, a tung masa a tung nunung om in ah cih bang teng tawh i vaihawm tak ciangin ah deihzah in ah ahi thei lo. Ahi hang tua thanemna teng pen mailamah kote sangin ah a pilzaw, a siamzaw, a hauzawte le vaihawm makaih a siamzawte in hong vaihawm tak ciang tua teng hong veng ding hi ci-in ah, tuni tak a diakdiak in hong kihel thei, a neu pen pan a lian pen hong lasiam teng maw, tua teng, tua ciang music siam teng, music tum teng, Mamangte, Ben ahi zong, Daniel Mung a kipan tawh lo, a Zomus pen khempeuh zong nakpi takin lungdam hong ko ung, lasiamte zong lungdam hong ko ung. A diakin hong huh inntek ah Patadote a kipan kuamah, San Nuamte, tua ciang YD, ZIUSA YD Director Mary Siamte a kipan volunteer tawh hong kihelte lungdam, MC hong sep takte zong siam mahmah, a kisap le Mangpau, a kisap le ei pau tawh hong nih, tua ciang Zolam hong lamte zong Bowling Green a khangthak vontawi khangnote tungah zong nakpi takin lungdam, thangpia khempeuh, hong siasak khempeuh tungah zong lungdam in ah, a lungdamna lian thei mahmah hi maw. Tua ciang a den a ka cih bang in ah lucky draw winner, lucky draw third prize maw, dollar 1000 a ngah sanggam San Nuam mah maw, Saizang a khualui Bowling Green mah om in, tua in zong hih banga sepnate a mit a muh tak ciangin ah thupi a sak luat manin ah a ip sungah tua 1000 kem le a nop tuam mahmah ding pen hong pia kik hi. Nakpi takin Zomite etteh tak hi, hih bang khangthak i neih pen mi thupi suak ding. Tua ciangin ah hong kihel khempeuh, kihel khempeuh kuamah khasiatna tu ciang dong bangmah kiza lo in ah cidam ludam in ah inn kitung kik tek hi. Mailamah hih pen tua hong en le zan a kihel le a kihel nai lote in maban zom le Pasian hong deihsak hi ding hi. Pasian hong deihsak hi kei leh mihingte in bangzah tan i vaihawm zong tangtung zo lo ding hi ci. Tua teng ka lungdam ngaungau ahih tak ciangin ah gimpi tawlpi in ah a sap lai men lungdam hong ko hi. In ah, kuamah peuh in ah mimal in ah, lucky draw tampi tak hong lei in ah i vekpi a pauh kim lo, ngah kim lo mawk ei ci a ngah lote a diakdiak in ah, nakpi takin lungdam, na sumte uh pen a mawkna in kizang lo, i minam sungah ki-it kilem nading le, lasiam music siamte in ah lawng khat ah i luan theih ding ma a pan khai ci a tuh hi ta hang. Mailamah zop toh ding pen lawp mahmah ahih tak ciangin ah makai thakte in ah a tangzai theite hong vaihawm ding hi ci. Nong leina uh, na sup na bainate uh, a ngah pen 13 bekin a ngah hi mawk ahih tak ciangin ah tampi tak a ngah lo hi mawk ahih ciangin no khempeuh zong, tua hih music festival tanga na sup uh sum le paite Topa in ah lampi tuamtuam tawh hong din kik ta hen ci tua teng, kei lungdam kohna maw, a lo thei lo, om thei lo kei ciang lungdam ko hi ning. Kohkhelh om le zong hong na ngaidam un la, mailamah ki-it kilemna lamah Zomite in i kikokote khiam in ah ki-it kilem nading in ah hanciam ni, manawh ni, music siam lasiamte in ah note pen hong lang ding kei un la, peacemaker mate a lemtuah ding ah hong om un. Mipi in ah a tawntung thang pia suak nuam in, na lang ding uh tak ciangin ah pawlkhatte khasia in ah, hong kilehdo kha mah ding hi. Ahi zongin ah peacemaker in ah a nupi ngia sin khempeuh hong om ta un ci. Tua ka tawpna tutung The First Zomi Music Festival ah kong message pawl nop tua teng hi inteh. Nakpi takin vekpi seppih bawlpih lawm le gual khempeuh tungah lungdam in ah, khialhna le kithanemna khempeuh Jesu min tawh mawhna ngaina kipia ni cihna tua teng tawh hong hopih ngei, lungdam ei vekpi, Topa thupha maw.